หลักสูตรส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านภาษาอังกฤษ English Immersion Program EIP โครงสร้างหลักสูตรรายวิชาพื้นฐานรายวิชาเพิ่มเติมบรรยากาศการเรียนการสอนโครงการ EIP Why? Yes, I love shopping because I have new things to see there and it looks so fun. Can put like the new answer or an old answer? Then you can do whatever you want. Anything? Go for it. Okay. You can ask a question, Okay. not a rude question. Okay, I'm sorry. What do you usually shop for and where do you go shopping? I usually shop for food in Mexico or Big C.กิจกรรมภายในโครงการ EIPสำหรับน้องๆที่อยู่ในระดับชั้นป .3 ที่สนใจในด้านภาษาอังกฤษสามารถติดต่อได้ที่แผนกโครงการ EIP นะคะเพื่อที่จะขอทดสอบเข้าโครงการแล้วเจอกันนะคะน้องๆ Thank you bye bye Finally, I wanted all the students that is in grade 3 to come join me in the EIP program so you can be in the EIP family. So you can be better at speaking, writing, listening, and all the other things. So that's why I wanted you to come join me in the EIP family. Thank you, and I will see you later. Bye bye. Hello everybody, my name is Teacher Jay and I'm a teacher at the EIP program and I love teaching English at our school. And we have so much fun here and we really concentrate on interactive learning. And I think it's a place that you would really enjoy and it would be wonderful to have you all join us at the EIP campus. And I hope to see you all very soon. Bye-bye! ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาตลอดมา